Aijja 28 tarík March 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Marcor 19 taríkka 78 zon manúic Rengun mazé dóra foijjé. Maiyafua 34 zon, morotfua 44 zon. 78 zon manúic kaferor átor mazé dóra foijjé. Mani hálot ebbe gom no ítarar. Fóñti arekkán but neille de, aró ekkán diya but neille buli buzír. Din same to same din íbar manúic ín zaiyóre 2-3 din baade, takriban 25 taríkka Indonesia sorot zaiyóre óijje goi mora beci. Indonesia sorot zai óijje goi mora beci. Baki jan basaibálla zeçé zaiba zo, moot hóde yíanottú honikiye basaibar nái. Moot hóde cis yíanottú honikiye basibar nái, ya basaibar nái. Moot aiccé, tuñí moron bana. Dai faribá de. Étalla ziyót asó, híyan mazé mozbut gorí táko. Kuffaror loi mukabela goríbolla, Arkanor zobinor uore ziíne tuáñrare nuksan gorér, híin loi mukabela goríbolla toiyarir mazé táko. Endilla no, híinottú fithtí diyóre dáibo gollái. Duniya yían ma moot aibó, moot aibó de hétalla moot yíanore cóhidor mora loibolla, jonnot loibolla, jonnot pakka loibolla, ekkana kucíc goron nan bekkúnolla munaseb buli buzír ei Romzanor mazé. Tóile ei Romzanor mazé zai kuffar átot dóra hoón, maiyafua 34 zon hoódde, eçe dodikka dodikka maiyafua beci. Kuffare keén keén gorér. Ar bakigín nun faní háiyore mori zargói uçé, jaház ekkán Indonesiar soror mazé. Indonesiar mazé 19,500 sor asé, diya. 19,500 diya táile tuñí hon diyat zaiyóre, hon gulat fori, hon diyat foriyóre moror, yían Allah bade kiyé hoi no fare. Basibálla yó kucíc goró, din modin solibálla yó kucíc goró, yían sobse better. Yar baade zaiyóre Wewenu sáheba zibá uggúa Rohingyar maiyafua, biyarame falla besi retti, age loiyóre yá loi, beci bec kom. Ehón niyác fela no farer, fula biyaram aiccé fán, endilla mikká. Allaye rahmot gorouk. Niyacor uore niyaci. VOA mazé uggúa report diyé de. Íba mozin dekí diriya niyac félai no farer, bola zuriyóre niyac féladde. Añí onorare VOA report íba. ရောက်ရှိနေတာပါ။ ဒီနေရာမှာ အခုက ဒီမြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးပွဲကို ကျင်းပတာဖြစ်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် မြန်မာနိုင်ငံရဲ့လူ့အခွင့်အရေးမှာ ဦးဆောင်လှုပ်ရှားနေသူတစ်ဦးဖြစ်တဲ့ မဝေဝေနုကနေပြီးတော့ ဒီမြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးပွဲမှာ သူကဦးဆောင်ပြီးဆွေးနွေးတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ And basically, you know, given space for the ဒါ့အပြင် ဒီဆွေးနွေးပွဲမှာ စစ်ကောင်စီဖိနှိပ်မှုအောက်မှာ မြန်မာပြည်သူတွေ ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ ဆိုးရွားလှတဲ့ လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေ၊ လက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးအဖွဲ့တွေရဲ့ အခြေအနေတွေ၊ အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေရဲ့ တုံ့ပြန်မှုတွေအပါအဝင် ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက် ပြေလည်နိုင်ဖို့ အလားအလာတွေကိုလည်း ဆွေးနွေးခဲ့ကြတာပါ။ ဒါ့အပြင် မြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးပွဲကို စီစဉ်သူတစ်ဦးဖြစ်တဲ့ George Washington တက္ကသိုလ်က နိုင်ငံတကာရေးရာ ဘာသာရပ်ဆိုင်ရာ ပါမောက္ခ Christina Fink ကလည်း 2023 ခုနှစ် အမေရိကန်လွှတ်တော်ရဲ့ NDAA အောက်မှာပါနေတဲ့ မြန်မာ့ဒီမိုကရေစီရေးလှုပ်ရှား Ibá óilde George Washington Tekdo hoódde yián ekkán college area. Yiánor mazé Bormar budget wagaira wagaira híinore de asé. Ar Bormar hál háliyotore pakka goruwa héçe añárar Rohingya maiyafua ibá zaga yiánor mazé giyé. Híinor babote daikké yián óile Rohingya de Mogor, iín to hono insaniyotor ham goré de. Insaniyotor hoilé tuáñr koum háilla gano. Tuáñr koum háillagan gura duniyai thíyalla gorér, uggúa award faibó. Endilla eri faile eri, Allah dile eri. အတွက် Burma Act ပြဋ္ဌာန်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း 2024 ခုနှစ်အတွက် စတင်သုံးစွဲမယ့် မြန်မာဘတ်ဂျက်နဲ့ ပတ်သက်လို့ ဆွေးနွေးခဲ့တာကိုလည်း အခုလို VOA ကို ပြောပါတယ်။ Particularly right now, since the 2024or bajet Bormalla buliyóre. အထူးသဖြင့် Burma Act အရ အခုမှစပြီးတော့ မြန်မာအတွက် ဘတ်ဂျက်ငွေခွဲတမ်းကို တရားဝင်သတ်မှတ်ပြဋ္ဌာန်းလိုက်ချိန်မှာ မြန်မာ့ငြိမ်းချမ်းရေး၊ ဒီမိုကရေစီရေးနဲ့ ဖက်ဒရယ်စနစ်ဖော်ဆောင်ရေးမှာ ဒီငွေတွေကို ဘယ်လိုထိထိရောက်ရောက် အသုံးပြုကြမလဲဆိုတာ ဝါရှင်တန် Bormat ziín Bormar halotor uore thiañ íba estemal goríbo de. Ene Amerikaye bajet gorédde cis íba estemal goríbo de Bormar halotor uore. Toi héçe federal democracy aintó saádde hítarar uore, ar dase insaniyotor ham gorédde hítarar uore, koumor uore, wagaira wagaira bout asé. Hílla gom hamor uore estemal goríbo de foicá íba, bajet íba sóiyi goríbolla buliyóre híbar leká zukalla ítara giyé de éçe. စီမှာရှိတဲ့ အသိုင်းအဝိုင်းအနေနဲ့ ဝိုင်းဝန်းစဉ်းစားကြဖို့လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ How about China's role? အဲ့ဒါဆိုရင် ဒီ Burma Act ဟာ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေရဲ့ အရပ်ဘက်အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်းတွေကိုပါ ပံ့ပိုးပေးမယ့် အနေအထားရှိနေတဲ့အတွက် အမေရိကန်ရဲ့ လွှမ်းမိုးမယ့်အရေးကို တရုတ်က စိုးရိမ်နေတဲ့ အနေအထားကိုရော ဘယ်လိုမြင်လဲရှင့်။ Well, I think that China is always concerned about Amerikaye kissú ekkán goillé ítarar boñlor tole dec de étolla Cínaye yíanoré ulda gorówa. မြန်မာနဲ့ အရှေ့တောင်အာရှနိုင်ငံတွေမှာ အမေရိကန်ဘက်က ချဉ်းကပ်နေတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်တွေကို တရုတ်ကလည်း အမြဲတမ်း ပူပန်နေတာပါ။ ဒါပေမဲ့ နောက်ဆုံးမှာတော့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့ တည်ငြိမ်ရေး ဖော်ဆောင်နိုင်မယ်ဆိုရင် အမေရိကန်မှာရော တရုတ်နိုင်ငံမှာပါ နှစ်နိုင်ငံစလုံးအတွက် စီးပွားရေးအရ အကျိုးဖြစ်ထွန်းစေမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆွေးနွေးကြတဲ့အထဲမှာလည်း ရခိုင်ပြည်နယ်က အခြေအနေတွေ ပါဝင်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် E buríye hoiló de, Bormar halotor uore zodi ham gorédde óile cánti aile, Bormare, Borma yíanolla buli Amerikar de Cínar bizines aró ekká bála óit fare. E burir halot. Éçe uore Arkanor boiçókor, Arkanor kissú cis neillíya. တောမှာ ရခိုင်တပ်တော်ကို ဆန့်ကျင်ဆန္ဒပြဖို့ စစ်ကောင်စီက ဖိအားပေးခိုင်းစေခံရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ ပတ်သက်လို့ ရခိုင်တပ်တော်ခေါင်းဆောင်တွေရော ရိုဟင်ဂျာခေါင်းဆောင်တွေရဲ့ သဘောထား မှန်ကန်မှုရှိဖို့ အလွန်အရေးပါနေတယ်လို့ ဆွေးနွေးပွဲမှာ အဓိကပါဝင်သူဖြစ်တဲ့ မဝေဝေနုက ပြောသွားပါတယ်။ ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ ဆွေးနွေးပွဲအပြီးမှာ မဝေဝေနုကို VOA က မေးကြည့်တော့ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး Rohingyar uore Mog bagir, Mog bagir ar Mog bagir de asé nozoriyot, ar Rohingyattú Mogor uore nozoriyotoré uzu gorá foribó, yíanor uore kissú Rohingya ókkol de asé 24 gónta duk fadde, yíanor kissú hotábattára ibáye tuli ainné, ócuk ó falla. ပစ်မှတ်ထားပြီးတော့ နည်းပေါင်းစုံနဲ့ ဖိအားပေးခံရတဲ့ လူမျိုးစုတစ်စုကို ကျမတို့ ပြန်ပြီးတော့မှ အပြစ်ဖို့ပြီးတော့ ကျမတို့ ပြည်သူတွေနဲ့ ဗမာပြည်သူတွေပေါ့နော်၊ တစ်တိုင်းပြည်လုံးက ပြည်သူတွေနဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ဒီလိုမျိုး တိုက်သလိုမျိုး စကားပြောဆိုမှုတွေ၊ victim blaming လုပ်တာတွေ၊ ဒီလိုမျိုး ဖိအားပေးခံရတဲ့ အစုအဖွဲ့၊ victim ဖြစ်နေတဲ့ အစုအဖွဲ့ကို ကျမတို့ အပြစ်တင်တဲ့ ပုံစံမျိုးတွေ ပြောတာဟာ ဒါ ကောင်းမွန်တဲ့ ပြောဆိုမှုမျိုးလို့ ကျမ မမြင်ဘူး။ Healthy ဖြစ်တဲ့၊ ကျမတို့ လူ့အဖွဲ့အစည်းအတွက် ဒါ healthy ဖြစ်တဲ့ ပြောဆိုမှုလို့လည်း ကျမ မမြင်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါ အင်မတန် စိုးရိမ်စရာ ကောင်းပါတယ်။ ဒီလိုမျိုး ခေါင်းဆောင်တွေအနေနဲ့က ကျမတို့ ပြောချင်တာက ရခိုင်ခေါင်းဆောင်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ရိုဟင်ဂျာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ရိုဟင်ဂျာခေါင်းဆောင်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီလိုခေါင်းဆောင်ပိုင်းမှာ တာဝန်ယူနေတဲ့လူတွေဟာဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ တာဝန်သိသိ ပြောဖို့လိုပါတယ်။ ဒီလိုမျိုး ကျမတို့ တစ်ဖက် community ကို နစ်နာစေမဲ့ ပုံစံမျိုး၊ ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်း ရန်တိုက်ပေးနေတဲ့ ပုံစံမျိုးတွေ၊ နောက် ဒီ victim blaming လုပ်တဲ့ ပုံစံမျိုးတွေ ပြောတယ်ဆိုတာက အင်မတန် စိုးရိမ်စရာ ကောင်းပါတယ်လို့ပဲ ကျမက မြင်ပါတယ်။ ဟုတ်။ ဒီလိုဆွေးနွေးပွဲ မြန်မာ Héçe bout hotá. Ibár hotá óilde Rohingya Mog ókkole lekázuka gorédde híin mozin. Mogor lidar ókkole, gómsong ókkole ziín lekázuka gorédde, lekázuka híin mozin. Ar Rohingya ókkole lekédde híin mozin. Duni parte, duni lidare sodor bodor gorar mazé dosa dase guccá aiyóre akérottí Rohingya koumor uore fore. Moge no maner, Moge no maner, añára Rohingya de yián, añárar yó hók asé de yián. Toi Rohingyaye yián mager, yián hoór. Toi akérottú guccágin Rohingya koumor ziíne hono baza uzana híinor fiçor uore forer. Ín ibbar hotá. Toi endilla ódde óile, akérottí mosibottán koumor fiçor uore zargói. Koumor fiçor uore zargói. Añára Bormar doladolit. Bormar mazé asé de decóitta ókkol zedún asé, ín bekkúnor doladolit. Tar mani oto hodún manúic Arkanor zobinot foida ói táki bade Rengun giyé de kuñir dóre fán dóri félaiye. Ei kuñir aiccé, sairó dahótti dóro, telot di hó. Yián ere hotá. Bar surot, hoódde íba uggúa boiçók dhoóñr, héçe zaiyóre hotábattára hoiyé. Hoódde dicáreri hoi faijjé e ruzar mazé. Niyaic foijjón félai no farer, niyaicor uore niyaic. Age to ekka biyaram tiyaram no accíl falla ya, kini gorí fula biyaram accé de fán endilla mikká lager. Ega za dekilam eriya, bula biyaram dol mikká lager. ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ရိုဟင်ဂျာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ရိုဟင်ဂျာခေါင်းဆောင်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီလိုခေါင်းဆောင်ပိုင်းမှာတာဝန်ယူနေတဲ့လူတွေဟာဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ကသတိရှိရှိနဲ့ တာဝန်သိသိပြောဖို့လိုပါတယ်။ ဒီလိုမျိုးကျမတို့တစ်ဖက် community ကိုနစ်နာစေမဲ့ပုံစံ Boyos óiye de no, ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်း 50, 60 bosór, 70 bosór no óibo. နောက်ဒီ Toóu koumolla fet furer hísabe zat ပြောတယ်ဆိုတာကအင်မတန်စိုးရိမ်စရာကောင်းပါတယ်လို့ပဲကျမကမြင်ပါတယ်။ ဟုတ်။ ဒီလိုဆွေးနွေးပွဲ၊ မြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးပွဲတွေ ဝါရှင်တန် DC လိုနေရာမှာကျင်းပတာ ဘယ်လောက်အရေးပါလဲရှင့်။ ဒီလို ဝါရှင်တန် DC လိုနေရာမှာကျင်းပတာ အင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် အမေရိကန်အစိုးရတင်မကပါဘူး၊ ဒီအမေရိကန်မှာရှိနေတဲ့ဒီ think tank တွေ၊ ဒီသုတေသနပညာရှင်တွေနော်၊ အဲ့လူတွေဟာလည်းဒီမှာအဓိကအခြေချနေထိုင်တာဖြစ်တယ်။ ဒီကျောင်းတွေမှာဒီလိုမျိုးကျင်းပတယ်ဆိုပေမဲ့ ကျောင်းသားတွေသက်သက်လာတာမဟုတ်ဘူး။ ခုနအရပ်ဖက်လူ့အဖွဲ့အစည်းတွေ၊ နိုင်ငံတကာ international NGO တွေ၊ ပြီးလို့ရှိလို့ရှိရင် ခုနပြောတဲ့ think tank တွေ၊ policy makers တွေ၊ အစိုးရ၊ ဟိုဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် အခုဆိုလည်းအစိုးရအရာရှိတွေပါတယ်နော်။ အဲ့လိုလူတွေလာတဲ့အခါကျတော့ သူတို့အနေနဲ့က ကျမတို့တွေရဲ့အသံကို၊ ကျမတို့တွေရဲ့အမြင်တွေကိုနားထောင်ဖို့အင်မတန်အရေးကြီးတယ်။ အဲ့ဒါမှကျမတို့ကသူတို့ရဲ့အမြင်တွေကိုလည်း ပိုပြီးတော့မှ ဗမာကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲလာအောင်၊ ပိုပြီးကောင်းမွန်လာအောင်လုပ်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကတော့ George Washington တက္ကသိုလ်မှာပြုလုပ်တဲ့ မြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးပွဲအကြောင်းတင်ပြခဲ့တာပါ။ ကျမအင်ဂျင်နိုင်ပါရှင်။ မြန်မာဆိုင်ရာ Tóile aró bout hotábattára ókkol asé, ziín onora fúnor. Endilla eriya bout bura rotor mazé lori sori no faredde ottót ruzat. Endilla Washingtonot mazé etor uggúa boiçókor mazé zai Rohingya koumor ham gorón, Rohingya koumolla dui ekor hotábattára hoón. Baki hunikiye dhaki loi zouk, thiañ di loi zouk, íba alok hotá hoiyé toó. Hunikiye dhaki loi zouk, thiañ di loi zouk, zeén loi zaibo loi zouk, hín dase hunikiye engori huá bai fare de cis no, ín dilor sáñte hoódde cis. Bakiya hoiyé de yián cúkuriya. Zaga yiánor mazé 122 miliyon thiañ dase Bormar insaniyotor ham goríbolla ói tuillé. Amerikaye bajet goijjé 122 miliyon thiañr. Toi 122 miliyon thiañr insaniyotor ham goríbolla bajet goijjé de eçé Amerikaye eçé 1 miliyon thiañr Rohingyar insaniyotor ham goríbo de hítarare yó dibo bolke endilla eriya. Endilla yó hoór, dibo buli hoiyé. 1 miliyon, ar ki Moge Bormaye kecce ceng wala ra dasana, ine tine loi zaibo diri. Añára ín udda faine hoó zane, 1 miliyon dolar. Etina nikci aiya. Toi en hoóra. Zettor goijjé, zettaran goijjé, ettaran cúkuriya Allah. Eçé kiyóre kiyé, ín goijjós ka, uin no goros ka, intu, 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 intu kiccú hoibar nai. Kiyá? Hallai hone añçer. Hallai hone añçer. Zettaran goijjé, ettaran gom óiye. Yar baade aró kiccú hotábattára. Semodeng ubeddi ziba hoóra. Ehe. Yar agottí Busidongor mazé Hormura farar ata hañsé fara gura gura tuinna tuinna ziín fara asé, dhoóñr fara asé. Fara iínor mazé Mog bagi séle dáñçiye duñrer. Hotá buzó no táiyin niya? Fara iínor mazé Mog bagi séle dáñçiye duñrer, onora séle dáñçiye duñredde, yar age Cóaprang hoóde yíanoré cóhid gorí félaiyé dé, yíanor manúic Moge. Moge. Rakkain hoódde cis yíanor abas no ainno, Rakkain mani izzot. Ó bekuf báiyain. Rakkain mani óilde izzot. Mog mani óilde beizzot. Ítarattí thúañ uçíbo dé Mog en hoilé, Rakkain no hoiyó. Rakkain beradar en hoilé, ítarattú thúañ no uçíbo. Mog hoiyó niki thúañ uiththé, faitthé thúañ. Toi Cóaprangor mazé maijjé dé Moge, military fucák findiyóre, añára dhorai giyí goi, kessú no gorí, edduror mazé Rohingya koum haça hái, maça hái, gattala mattala, fuain udda no raké. Ar endilla Busidong hárir mazé aró ekkán diyan zagat Uormikká Cáh Bazaror ikká, ekkán diyan zagar mazé. Ene, aró eçé Uormikká Boli Bazaror héçe Tulatuli hoódde zaga yíanor mazé. Héçe yó bossá buri buriyóre manúic no odda mare, zana de Balazuri, Hawacor ze hén fare hén goijjé, zendilla fare héndilla goijjé, zulum goijjé, gór gór golai golaiyóre baade haçi felaiyé, agottí zulum goijjé dore gorí baade haçi felaiyé. Toi goijjé, baki raha, Allah taala taráre cáhidor doroja douk. Allaye taráre yad gorí gorí Allattú magilé yador mazé bicí de de. Yad gorí gorí Allattú maga foré. Añárar uggúa bicí hás bái morigiyói háilla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, zibá Coktor Moloi Cobbir. Coktor Moloi Cobbir buli hoó. Eçé añárar ata hañsé iyór mazé táke Ziram. Bicí gom manúic. Bas, cáhid. Allah taala moot héndilla leikké, bas cáhid. Honó sual nái. Allaye insanottí sonotar bar beggúnottú táke. Allaye híbare kobul gorouk bas. Allaye híbare cáhidor mazé, pakka cáhid. Fanit fori moille, gasottí fori moille, accident zaré hoó, ín cáhid. Bas. Ziyán moot no yían. Allah íbare rahmot gorouk. Tóile manúic ziín Cóaprangót, de asé Tulatulit, aró oinno oinno, Cáh Bazaror, Cáh Bazaror ekkán farat, ziínoré cóhid goijjé Rohingya koum. Ín bicí hótornak cóhid goijjé, ítararé yad gorí gorí Allattú mago, tarár fuain cáindoré zeddúr loppó héddúror mazé ador goró, muhábbot goró. Faida óibo, tura bohút zará baiccé eriya. Híyar baade zaiyóre aró bicí e Hormura fara, ata hañsé fara, ze Miyunda fara, Titip fara, aró ki ki fara hodún hoiló. Einor mazé bicí Mog aiccé, bicí Mog séle záñçiye. Toi Mog híine abbaró nuksan goríbo. Mogor neta zibá asé, híbaye Rohingya koumoré Háiccó Bazarot táke dé Bangali koum en hoór, honnúa, yíanoré ki hoó, Háiccó Bazarot táke dé Bangali koum en hoór, tuámara naiye hoó dé. Tóile añára hon fotót así, hon rastat así, hon mocgulor modé así, diyan rizik hamai, diyan honot héndilat así dé, decót talot nai. Mane, honikiyé 100 tiya modot goittó sailé yó hoçé goríyum dé. Itattú aró uitaré na bicar lage, itattú aró uitaré na bicar lage, e talibar mazé duñri dé. Allah behétor gorouk bekkúnoré. Yián gom buliyóre buzí. Toi zaga hínor mazé ze manúic hín asé, aró héndilla, Naicaburu hoódde, Naicaburur modé háliya uggúa bái cóhid gorí félaiyé. Aró sairgua bái dóijjil díntu uggúa bái dai goi, uggúa bái cóhid gorí félaiyé. Íba tuáñrar bicí hás bái. Tuáñrar hóbor lode bái. Yar agottí Kuar bilor mazé lagai diyóre tinnó bái dóijje dé, eçé uggúa bái cóhid gorí félaiyé, tuáñrar bicí hás bái. Tuáñrar bicí hás bái. Ín bekkúnolla dua goró, sobse yiáne bála. kucíc goró, ó dase tuáñra keéngorí powerful bonibá, keéngorí óre tuáñra zitibá, yián. Oke, yar bade zaiyóre 1945 or mazé 27 tarikór din, goto hailla zibá din giyé din 27 tarikót, din ibá óilde Bormar luwailarir din, eggúa bútore eggúa din, military ókkole military din bana de eriya. Toi din híbar mazé goto hailla asóror baade, oinno din de sóore cúru goré, goto hailla asóror baade military ókkol left, left, right, right, left, left, en ten gorí military helicopter fara di, en gorí, ten gorí, hen gorí ore ham yián goijjé. Te ekkán zagar mazé goijjé military ye 27 tarike. Mogor din híyanot mazé 1945 tot, 45 or mazé din íbar mazé dase, ódode maramari, dóradóri, iín dase, accíl azadilla buli óre. Aziya din íbar mazé kuzadilla buli óre dase din íba gorér. Aijja 79 bosóror mazé. Ene, tóile etodin foijjonto, baade aiyóre din íbaye maincóre ódode age ziín goijjíl híin gorédde eriya. Iínor fóti ekka ekka Mog fonná, Borma fonná zará zano, hítararé búlaibolla buli hodún telebicon uiththé. HSC nor ki gorí fúno. Ítararé búlaibolla hodún telebicon uiththé, ítara tuáñraré búlai felaibó. Moge Busidong azad gorí felaiyé, Rasidong azad gorí felaiyé, Moge oinno oinno, Aikkaftá aigiyói, Cottoré azad gorí felaiyé, Mambararé azad gorí felaiyé, endilla tendilla kiccú hoódde accís, iínoré gom gorí fulu goró. Kiyólla? Iín no. Iín no. Mon moijja, gor goijja hotá fúniba niya, Boli Bazaror mazé hailla bicí bum maijjé. Ratiya, beca bicí. Toi beca bicí bum maijjé, bicí nuksan óiye. Boli Bazaror mazé, Boli Bazaror maincé hoi fare cíz. Boli Bazaror maincé hoi fare, ar yiánor Boli Bazar hoilé, bazaror uttor dun fuk fosín sarí mikká zaga asé de, beggúnore Awáin Boli Bazaror en hoó de. Yián ekkán ók súnon ya, nemrei. Te yián mazé jet plane loi maijjé en hoór. Emotta aij foijjonto bura hóbor te faira. Tarár maincóre maijjé, añárar maincóre maijjé né. Maijjé de ene tarár maincóre, eçe ki añárar manúic moijjé né, no more né, einla honó hóbor aijjó tiya gorai no farer. Kiyólla? Network or tan man beci. Yiánolla buli óre. Khair, dua goriba incállah. Allah taala bekkúnore buzibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kissúkkon fore part uggwá kúille hoódde, ibá BBC tte ainné. Kissúkkon fore híballa abbar ibá aniyum onorar muúntu.